mapone ei se tanga malu o le nei fiafi. O ia ma le mamalu o le tātou mafutanga. Whalua whatolu sa mātou tala whawhiloa i le paia la uo staulanga. Sengo ti akono mo tau whatua e maise lau whainga luenga. Ia e maise fōle lo loa le mafutanga malo. Tau mawhai mai ma tau pati mai. Ia wale nei whamoe moe. O le a tātou a mata. Ia alo ia le tātou poklame. Sua whaltama ma le alo ma le nganga pa ia. Nganga pa ia e. A fio mai e whatumu loto au auna. Ma tuti ai le afio lo walofa. Au ina mai lo nganga te whaolaina i mātou. O te whawhawina me umo lalang. Le atuaina e au ina loto au auna le mamalama o le nganga pa ia. Ia lo whamai a te mātou se o mātou maua isa. Mai le nā lava nganga. Ma le fia fia i lau soso an mai. Ono Yesu ke liso lo mātou wali. Amen. E upo le whaisalamo vivi atu ia o tau i le li. A wae le lei o ia. A wae whaavavau lava lona suafa. O le so. O le fio ae o Yesu le lang. Wa mae alana ngā luenga. Sa ngā lue ai ma whaatasi mai ai. A watu ina mai lona mana. E ala i lona nganga. E ngā lue whaatasi ma ona tangata. Tātou pati patia i le so le nā whamoe moe. O le whamoe moe fia fia o i tātou uma. Tātou te vivi ai ma whawhetai le tua i le ola ma le malos. A wāti u te mga luenga o tātou ngā lue ai. Paua o lea, ia whailo malosi ma lo tātou malosi. Ma vi inga o le tua. E le suafol tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. O le tātou polkalame so ai, o le whamtalanga ua a ami alo ia e le fionga i te maa mtanga luenga i siusinga nei, e iai le ngona ma le manatu, o se sao tā ua lea o le mtanga luenga al malo. A wātu tūpunga, ma whawhita auli, o lo tātou moli mawina pēa, i to tonu o lo tātou o tunu. Ai whapito au ngafa lava se leo i le vaenga o tukulanga televau. O le fionga ya se yuli tong yola Richard Harry Archie. O le ofisa sinia o le mtanga luenga o leo leo. I mea tau whaamasinonga. Ua lua sifulumatasi tau sanga o ngā lue ai i le mtanga luenga o le malu o le malo. Ua whai poipo atu i se tamaitai la le lei mai toa ono lana whanau. Ma o le fiafile nei, o te wala au wharoalo atuai, ia, i lau fionga se yuli, ia, lau sunga i le malu o le malo, ia, fio maia, ia, wā lau whaamtalanga i nei fiafi, whai foi masao, a wā tupulanga talvau. Se o mai se pati mo le fionga, ia, se yuli. Ia. Wataro whātu le pai o sau nei, le fio to fionga i Ostaulanga, to fionga i Te Akono, Fatua, fionga i Presidente, ma la pai i lau au Tarvou ese, a masere la valoa o Tupulang Tarvou, mase fo i mātua o tātou whātusia i nei tu la o le fiafio sa patu pai o le li. E le tui tau whailo lo tangata ni tiu whapea mai au stama ami oa o le sui o le kalesia ngi sipsenga. Ai, wa bino whailoa tu le fionga Te Akono, whaftai lau fionga pātele mo le tamapule mtanga luenga sipsenga, tamatai lo salio. Ia, mo le avanoa whua mai sau e whaisi whamatalanga. E wila oa o le tam whanau o le kalesia. Ia, a vei ido leo whaima whonga taun mo le fionga i le Ministar. O le fionga la le palmia o le tatu malo tutu tasi Samoa kum singa tausi ma le pule tausi mtanga luenga leo leo e fai no tu fo ise matou famtalanga tu se mole ango ote awa le famo moe pe ona la vasi lewa fatu no winga e le nei tu la o le e tele ia na wa ia tulanga o afianga o te whamanino atu mo le lausi na fia mai se whapito na whasam talanga i te usunga i te pulanga talavou.
whaafonga ia whionga i Staulanga, whionga i te akono mawhatua, mai se mātua. Ia o lesa whailoa le whionga le te akono. O longa lua nei vaenga o whamasinonga. Tanga luenga leo. O au fo i whaulu i vaenga leo whamasinonga. O mātaure ngafa matulanga o me tau whamasinonga whaai tū mālo. O me tau soli ngā tū la whono. Ia nei te wap siringia, ia e nisi o tau e isi whamoemoenga lumanai. E whiawea o tau po maali i ma tamaitai malo le malo. Ia e fui natu ilo to sui fue tau tua, au ona fui tato malo ta wala man tanga luenga leo fa pui mlo to fuatina. O le whamoemoela pe ona iai ia o le tula fono. O le au tam fai e oto atu nei vai. Ale fi lo na wate le umi temi al man no fa moe ma ko kala me lo fanga solo ni le la tam fai fa solo atu ia ole tulanga ia ole tulafono le wa mai o te wala si da fia ole pasi no tulafono fa si ina lo yem tanga luenga malo lo fa pe ona la tu nga luei lo fi solo sili ole vai ole lo reforms ia tapinen tulafono tu atu ilo male palemene ia marka peneta wale la to pasina ole ngala po le winga tulafono ia si dai foi lunga i tato slide le pe lunga screen o tulango polo inga ia fatasi ma ai inga i tu fatsi faton tonu lima taina ina ia tulango wa mionga mga yo ina tangata ole tulanga le vaenga le to tulafono e le manga o le tau lo le pule tulafono ia tano le pule ia tau ai o le fa solo tu le tulanga le ala tam fai o atu ia nei vaenga ia o le ia tau e amata tutunu sisi o manga fale ainga e fa pe mai ia tulu mau mala para langi e ida ia tau tatu fanau ia o te ioe o whailoa tulafono lo iai tulanga nā. Ai whailoa tui molo tau si le fia tātou tupulanga tala vau. O le aia tau. Ai o tua atu le vatinonga. O tiu te ia whanmatua. Lo ia tau e tauna e tau sami lei whalawalawa oi ame oi whanmai. Ia ma maru puipuia le tulanga o le siusio manga e te alala ima e tau whahai. O tiu te lana whamatua e whatino uma ia tulanga. E pe ono whaamlaula watu. E reila si me tau te atu ngalu atu langana. Masalo i si teimi i tatu whaasosolo i. O le whausiina i pe ono whailo atu i atu langa whausiina atu la fono ma balona pasi e ina. Na o iei ia ntanga luenga i pe ono whailo atu vaenga o le ofisolo i sili, vaenga le lo reform po le vaenga atu la fono mo le mi o tonu. Ia ono pasi le de tatu parimene po le kabineta. E isi tupulanga tala vau me whenua tali mai le fsiri lea. Le asa o ngā o le tulafono le asa on tāua. Ia. Whaftai, mana ia tali. E isi tupulanga tala vau. Ia ni lei. Asisi rei fo iai tulanga na tau puinga maenga ia tau ia tau e lima tai tai ngai so i fuo tangata o le atunu ia pe o le upule no tau atu le ia tau me tau rights o le fatu mauina no saunga le mu on tangata ia o le sisi o manga le tono Samoa ia tulanga le fa malusia le sida o nanga fa leo o le security o le tulanga tau puinga ia o le ngatala i puinga o so i fuo ia ai fia i matulanga o le puipuinga o metu tinu a tangata uma e le whapena sto tasi o sto lua e whapewhean whatino ngā luenga tau leo ia pena o whailo atu le mtanga nisi o tātou ka pewa e sinanu te inga fia ngai leo e le mtanga luenga o ngā luenga o ma leo e whatino i lunga tula fono e le whaia i se iloa wau o se iloa o le fionga le komisina o pulenga o ilaga ni steita ai e fatino uma ia fatino nga luenga e lima teita inga e le tulafono o le fa marosia tulafono so tulafono la vai marosia e paula na tulanga me le selu atu
ai o le pisi tanga le o privilege e tulafono mo le tono Samoa e ia le power police mena ni te ua ni se o tu mai tau i le fatinonga ngaluenga leo e anga ia tu le lom tala noa ia o fate tainga i le tulanga lea o maftanga ia fa tupulanga a tu le mesi vesi ia e tapa fui mu e tapa le tunu fui mu e tapa fa mai e tapa ia leo e anga ia tu la leo e vatu la tulanga fo le mata dia si se mangale tatu fa le ainga e tulanga o le va fe alo o Samoa ai afa pe tam fa ia tu leo i se ona vai na fo le ai ngangu mai de tanga sam e fa pe na fo yum tam fa leo fa matala fa mal fe au ia le lau tatu o mai tulanga le pelo fa ia o le public place mo me ta o fa sa mo ina no fa fa tili e ao fi ai to ina no fa fa pe nei le tatu fa tsia asi si le to si le foi lungo tatu screen o lo mai tua ia le screen e ai ia le la tam fa pulat e a fi ai so se awala tele lava o le awala autu mga lavo ia nga itu i fale o mea o mata wala tele o benga ta o te fon fa tele so stava la passe se a fi taxi passi ia a fi foi mata vale ia motongi po rental vehicles ia o so se wafu a fi mare va lele e fi tata wafu i lua leite ia o va ala passe se ia pene a fi foi mare hol pel potu nele ta o le hol fa fianga ia tongi tupe pele ai o mea mai ta o no faitele so falsa ia mo tapo inga ss fie fo i maso se malai tonu se nu ia bo so se market o masalo ele to po se dilo tulanga mele te ali mai tonu tato tunu o le o no fa pene e tirin tula i mai tulanga o so linga tula fono a fiela ia pa solo tua ia tulanga mele o nine fon faitele fa talua o le fa umumu o mena le tupu nei inicio tupulanga talvo a fa te tinga na mele tupu e o tatou ia onga o le ele o toe ia lo tamala tanga luenga tulanga tua no ele tua no tanga luenga mele le fusu no fon faitele o tatou sa tu dia tu le onga ia tatu no fonga isa tapena tatu malo e tau au fia fire mo le malo le tunu aile avea mastulanga e faieni fusuanga ia manisi dava vesi inga ole vai aso les farelen tu nei sa tapu ni alo ia ile fa mo salo wala si fia ile tulanga meia tau cyber crimes o le tanga luenga le sa amata mai la sante ni sa talaina ia le pa mai ai le sfrodi le fiafi le sa pa mai ai no falo malo o le tulanga metal saipa mo to si de fia ia o inga yo inga pe o ni fe au i e te fai i lungo pena te fai langi a fiere tau fa mata tau fa fefe tau fa leanga ia pe ono atula i mai se tulanga fo le faso isa ono o i taisi stangata ai mai se tulanga le fai pea repeatedly o so linga tula fono na fa mole lo to malu tulanga tala vo o le sile so tula fono wa ta tele tato tanga luenga a fia ila ia tulanga o so linga tula fono me ia ka harassment Olo nofo lea ma sense fe au through messenger or whatever I anga I listangata ia matulanga na lea le fa au pea ona e fa soisa ava pea e ma wala sunga I tato officer ia pea va ora vaenga I vaenga to from snonga metal prosecution e ese de rio do vaenga medical investigation ola investigation last complaint anga ia tu ia po I lava fa aulu CID general policing outpost ele fa ilu ni faleata o ia pia o lot fangala lo manu po tasi fa le olo fenga
Lots complain, fai susu nga leo au le mau. A fa maunia, wa lava mau, ia o fai mo lianga o le tua ia. A fa pela e watu du mo fa musnonga. Umalo susu nga le wali ia, ona fa au o mai fo ile ia u la waenga. Ia ona watu le du mo fa musnonga, a fai e fa maunia so nga tu la fono. Po tua inga ia fa sanga I se tangata o mo lia. O le mo lianga le o le harassment po fa suicide o pens fai lang. Ele silia mo le 5 tau sanga fa pui don fa salanga. O pena o failo atu tasi de o molianga o leo matua ai po soli tu la fono ua ta tele nei I se tatu tunu ele ngata ilea ia o le failo som talanga se lo tuinga le fasalau o lo fasalau ina som talanga se e fa tau istangata ai ele fa maonia ia tuinga o le tulanga na por sirafia o so na tula fono uma ia e tulanga fasala fa pui ele silia I leono masina ia po le sfulu afeta la fasala nga I tulanga le e o ie mama ia e fasi mafa falsa tupi o le fotuanga ia tatu olo e se mai tulanga mai se tatu tupulanga tala vou molo to sirafia e le vaenga leo te ngalue ai e vaenga o vaenga famasnonga o le famasnonga ta tele a fieso songa tula fono a fie tangata matutua o le songa tula fono e a fie I le va o ainga uso matua fanau a tu fa fine ia pole anko pole anti o a umala songa tula fono tula maina ia famasnonga na ia o le si famasnonga taua ava pea o le tupulanga tala vou le mo li atu e lalo e lung o sfulu lua tau sanga anga I le sfulu ono pe lalo ma sufi tau sanga ia o lau sunga a pe leo mo li atu ia famasnonga la tupulanga tala vou e anga I lam taupu pe vala o foi lam taupu o le no to inga famon mo le tulanga o mea ia tau cyber crimes ava pea o se wo le sangata te le masani au te accepting a fua ia request ia pongi messages o le ali e fai me tangata lea alolo ese va nai lo tau ainga matua po ai lava sa wo le tira fia ona e talia lea e o lava ia tato matua o lo tupo e foi ia tulanga o songa tula fono ia a papela e te ke sina fia le tangata alolo ese mai ai paun mea delete au ke se tinga fua tele tau o le telefoni ma fangaina pet failangi e nga mo o onga tatou lo fenga I ma onga ia me se foi lau fenga luenga tulanga o nga luenga ma o onga fo yo lo pe nga luai ia wa nga na awani e tana nua fo tanga te tele ma sanje lunga le messenger ia po le WhatsApp po le wa lava tala noa lava o tanga ta mauti noa o lo tawainga wo ia po ai lava awani ona o le manmanunga wa iai mea whaasol tula fono. O leo wa expose mai lunga I mea e tangata ia wa e talia. O le nono tainga ia tau fiofi te umalu lo tamari anga ia whatasi matala anga o lausu. O wai o tulanga I mele au hackers. Wa ko tene kate le IT e la te whaia tulanga ia e na fuma hack mega go page. Ia a whapela lau I lau te ngatu pe fwoi de le mau umwhama monga lunga I. E ono a fia to manatu langa to ia o wingala na peno failo atu le cyberbullying ia o isi so ngatu la fono lewa e faisita tele ni matu pitonu o te lo le talfatai le ia fale ata to e o lo a fia inisio bangelo untu le afile le mafau o le sunga tula funu le ngoi o le ngoi ava pea o le tele na mau e nisi malo le kalisi nei te mate lo salio e share solo ia tulanga e mese la tolo ia la ko la ko system so ia videos le tele na share mau le folingo I la tau ia faia ku tang tulanga le o le anga I manga oi mai meto tino isi so tu pulanga tala vou Pamol mole fa malo sia watu ava pe le te sila fia o aide faia fa tua iai ide uso po le to fine
tatia awani fai tu langa ele tu sai ma finalo Yesu ia le tu sai ma tu la fono o le so tu la fono lo ngoi a mata mai ai mera e fu le fasalanga ile tau o le metotino o le mawalunga lava ia e fitu tau sanga whakapui e ese mai lai tu langa molo tu si le fia lau tu te anga i lunga o inisi o tau a maua nga luenga ma aso solo ti ei ia piano vetu e amata tu e tono tato ainga maftanga fale wo mea whapenei tu planga pene a fes telefoni mea pena ia a wolfa masania tatou te lole tu mau tatou whatu tu e li ai winga la tala uta noinga me tau ngaluenga ai ila so tu la fonunga e o le ngoia o vemos tatu whenga luenga ia es fulu tau sanga nan fasalanga molo tu si le fia ia ere o se turanga le lei o le sire au ku vai ngau le tula i mai i neva i tau o mo meo upu lafo ele a faina pe a fape a hui i le vao o oe mana uo pon ta longa o le te fai o se te upu fole le te fai wa e tam fai ala fo i lista ngata e ono le peti e file mu ia o upu ale tunu i le po e ma pala o le upu lafo foi e a mata mai la lolo na le me mama se io o ai dungo no tanunga pe isi vai na mo no fai lo atu a mata tol masina fa pui po sa tu pele si dia lua se lau tala ia upu ia fa luma upa vale ku masoa au tau fa mata o lo ta tele ia tu langa o so ngatu la fono le tono tatu wainga in my perspective as a police prosecutor o mei o le tupu tono tatu wainga te minei ere o afia la tatu ai talo fa inicio le malu tu planga tala vou malatu wainga o lea wa mori so ngatu la fono ele alu la tala o som tala masalua o vale lua se fulu faila o faitau ai mana momo tele o tangi ule loto mo fatu o le atali po la fine ai para vale tama po tina o winga ere te tonu i tatu maftanga ile tupu mo tonu tatu ai ai e avatu o se ni tau ia mole anga i luma ai mo se ala tulanga i vanga le tango fia o le aba malos le lei mo te mi atoa i maftanga tau sanga atoa e o te mi fianga e foi atu le upu file mu ta maboltina ai lafo i le upu e le fi fa longo isis ia man tu foi la tu langa tatu inga me fa penei e no tu la i mai e tu langa le upsa o tatu malai ai ortina martama o tu deve mutus paia o la tutea atu planta novo faton awa ai at fanau le tutte fanau le famia e dali si metau ana na misia tu ese fa longo mo sta o le tamaititi o ina ma tamaititi so nga to anga fai tautus paia e ese mai lau fa longo mo sta ai tauna e fautu o i do tama mo tina i se temi foi de luka na tai fale le vesi tama mo tina ia nga so le mam te mali melanga ka fautu o le sai di tulanga na o sfaina ta tele o le upu le fasa moanga le murianga le assault ia o le assault le la fa ta ia tua ia uia e se mele o le tu o le po pa fa ia lista ngata e o ai lo futi le ulu toso le ofu o le fa o lima e luala vai ngal tulanga fa o lima tu sa ia pe va ingo lau le va pe o simi le o lau le po vai ia ko ka ki para mo po ia sim o fa o lima ia sim ona le tu atu o le wei mo fa o lu ti ia sim ia le o ilo lima po e o avo ilo tano e sim o fa o lima na tu la fo a fa mo ni ilo mo fa msno ele si dia ma tasita sanga va tu pui on fa sala o le fa o lima le tu sa o le fa tai sa ti si mi le willa e tu siaki ia pa tinga le o le solfa nua wele tu lo o ma te de la va te no fo o le no fo mai o to lu le no fo mai ai
o le la no foi lalo o la toso ise no fo pa u yalo tau lu si ma o le mena ta o tu la fono o le fao o lima le tu sa ai afa pe foi la no yo inga le o faia e no tu la mas tu long fa le tonu lo tonu e no sa we lo tu la foi de le fa se tangata pa ivalea e le isa ma vo fa o le na la fa pe ta longa le fai e ale fa tu tele ma o le pu tal moni on mele tu lai mai o le wa vele wita tasi ale tu ia wa fa no soi fu inisi o le malu le tunu inisi tu pulanga tala vo le wa tuli le twa salanga i tulanga mea i tau fa o lima o lo wita le na pe le isi me tu lai mai ia tu atu te re o ele ngatenga da ve i lo lo a al temire pa uoila o temire angala na wa e sitanga tam so ta tula tam fa yaro ese metulanga le ita ya mo o lima o le si ya o le masanga le pe le pule murianga le ngo i le pe no fa lo atu o le murianga le tele fale e o fa tasi ala le tolua le le ile si tu pulanga tala vo sta le atu lu afe mato Aula titi a pena le sfulu tau sa. O le piwa ve ma fa ngongo vo ia ma tau leo. E vala o tu fam sinonga e lau tu mulianga mo o mulianga mo mola tele pe fal. E ma tau lia. O le fa pulanga mo lo tu si de fia. Na la nga oi. O tele pe fale ma u fale tu lo fale. Ai lo tu ia tu planta da volia. Fesini de fia mo fam sino na vai tem. Pe talian mulianga i e lua o ngoi por te le fat a tangata la pi vangi fo ele tu planta vo le pi fa isu pu vo de a o talian tu planta vo na tanga fan singa a te yo en no ia te fat ale nga ma fu ngoi ngalu ko mo fa ka le pe fa le ngoi ia o le fa lo te lenga na le fa solo o fale po maota po lao o tulanga i tu la fono e afia i fal palani pe o tulanga le hol nei ia o mota ia po le lava tenga mota o le opura le tele pe molo tu si de fia o tu la fono tu ai sei il te si vontas e tawona tele pe se vai ngot fale e mo di va fatino so tu la fono le tu planta vo i tu la tele fale temine wa afia i fal tele ale e matala fa jo o te mie pa i se vai ngolo tino wa pasia fa to po wa ele o u fale a to i tonu va o e soli tu la fono telepe fa ono le telepe ma u fale fa malus ia o so tu la fono i su fata usanga le fa pui su se folu to usanga pui e fu ela tu langolo na a fianga pio nei pelo va fa solo me le bere ti se o ilo na tunga ia le sidea me le tatele tu planta vo ele o afia mtangi som talanga peno foi atu o le fanfanu o tato am tanga luenga leo ina ia alo se tu langa ngai ino fa penei e nisi tulanga me fole fe fata alo o le fa mea e a fia i lo e le fa pete tu fole le fa o mal meto tino les o ngai inga ia e a fia i lo fa o lima mo be te pa ia tangata lea ia te mun muri wa le sima be se le meto tino a per telefone tulanga me fa pena e le fa solonga na to sisilai ia al sfulto sangue pipu on to o mi ale tani pe ale sa valita to mare di temi mama ustai tu la fon ia ole bangale ole harassment no fai lot mo paso sai no per fai lang le lo no fa salanga le lima to sangale pe le bang tu la fon lo se la suiva tu la fon so nga tu la fon lo su mo to e tele na wa ia fa la solonga era un fai puat ia le o le sidea a fianga le de malo tu pulanga tal vo ne vai tau o le tu la fono le fa tonu tu langa malos ele si tu pulanga po e pede si e lalo o le luas fu tasta sanga
e mawhai ona ia tau mawhaina le awa, whaatauina le awa, whaatauina mai le awa. O le solu tula whono fo mele mo le tōsu de fia, e o fo i tūlanga le mele o le sikareti. E re mawhai fo i stupulanga tala vau, e lalo mai lusu tastausanga. Ona ia ngai, e au ngāre fo tuanga lea le ngate a tūtupulanga tala vau. O le lalo o lusu tastausanga. E au ngā mo mātua, e au ngā fo i fionga i staulanga ma fionga i akonum fatua. Tulanga o meia i le tuli o alom whanau. E tulanga o me whape nei. E ono whaatau mai. E le ngata fo i lei lea, e a fia fo i le whaloloa. E na te whatauina i a tulanga o meio a malosi, sikareti, i alom whanau i lalo lusu tastausanga. Ia o nalo manina tuinai e tulanga o whaafoi upo tulafonu. Ma tulanga o whaasalanga i e ono mas, e sfulu wafeta la, e po whaasalanga whaafoi pui e resi di e ono masi, o whaasalanga o mai lua. Ia e o fwela tulanga o le whaitawina leo le amalosi i ala tau whasua wa. Awa pea ua over whasua wa tangata. I e whain whatawina mai whatau loa i tulanga o le amalosi. A e o le timai, whautuanga, au atu lafo ia sa wo, sa uso, sa anko, e tulanga mea ia, e taune whawautua i Maria Walavalea, tai au le siasu. E le whape umanei pia, e te mau, e whiwe inu le uma pia ma, tulanga sikareti. A le ngana peno whaita, do atu. Tiu te wha matua, ma tiu te wha whanau, tātou e whawautua, ia tātou matua, te wainga le au matua. Ina ia whawia tulanga i whawhita auli, ia whasalanga na tulanga, e ono whaleanga i nele sene, pisinisi is wharoloa, os company. Ia whatasin whasalanga na, ia tasi la leo tamalea matua wha tupula ia tono tatu tunu o tulanga ia tau whala au whasaina tosi sile fo ia ilunga i atana ia o pau atulanga whala au whasaina ia lewa motinoa o lewa i tono Samoa o le vainga mua o le whala au lea whasaina o le marijuana pe wha peritania ina o le marijuana ia ma le tulanga le ta o le tatou wha pe o le aisa o lona tau whatula fono o le methamphetamine. O tamau maia, apa pea o le te awhia ai, o le te whatinoa tātou tukurang talavou, whautuanga, alo isi ai. Alo isi ai tulanga o sona tula fono i awhianga whara whasaina, e le lei, e te lei o awhianga. O whasalanga whawhatpui o tulanga ia e te amata te su whatau sanga. E re awa pe maua o e pēla i titi, pētele. E re o le tūtula o le whasalanga i e whatpui mo le sifuru whātau sanga. O mato whamaunga matulanga i mei o le awhianga i mei o whala. E whio lolo ma mau le whala a whasaina leo le marijuana leo le aisa. Molo tōsi la fia. O le aisa, wa iai tukulang talavou, wa iai whamaunga wa mo lia leo leo, o whamaunia so ngā tula whono, ua tele mea o ngā ainga, ua alu ai. Ona fo i rea, o tamale mana mia rea, tupe e te miuma, e whaatau ai, la tau i ua atikte. O tūlanga lana wo oi, e tue mauma na tui whonu ta māma tina, ia ua le ai uma tele o mea o ngā mea whali. Ua alu le tali i rea, whamama oa le fie mei o whasaina leo le aisa. Ia, whaatau atu ia la tau e whaatau ua. Ia, o ke rele a whianga le ai, te rele a whianga e re ngata sui fua maloloina. O me tō tino le ainga le wad. Ai, e ono walia e mai nisi o soli ngā tulafono. E le te tau ona ali e mai. O tulanga lana e ti mai e tuai e tātou ofisa, tupulanga taravou, o ai dawa se o itira fia. O le whaatinoina, o lea la tau te whaia ma fia whaitulanga ia. E le se a whainga, o le upu voina le whapea o le whaitala. Le ai, a whapea e te le tautala, pe te taua. O le upu aia, o le mena ta o le lea lofa. A le nganga ia tula fono, e le eise nganga tam whai ia whawhat pui sisi.
o whaavai o malo Samoa, e tau o fia fide muon tangata. Freedom of speech, freedom of movement, freedom of religious. Pau a leo tulanga o le... Pau leo vaenga ma whai ona lea mana ia tulanga o sao tonga i e ata tūte tō tasi. Pe awa pea ua soli tulafon. So o le whamalosi aua i te nofai. Awa pea e silafia whailoa. O lewa tam whai nei re ngate ngatu whaifapaanga i antanga luenga leo o whamsinonga ia maisi vaenga i alo fiso loia sili maisi lawa mtanga luenga le tam whai nei. O le rehabilitative programs. So instead of imprisonment, ia tam whai tūlanga i ngaioin. Ia tatai mai le mō le ala i la tau o lea a fia, ma fia whai me ia whasori ngatu la fono. Ia wai e le tu fa manga sis e le sisi tu mauso no leanga ai pe fi au e tam fai tatu tu fatas work as a team ina ia tineia meia so na tu la fono fa pe nei ia fa salanga na tu tu la fono meia o meia tam marijuana ia o le cultivation o to ina so ava pe o sisi o si la fia meia fai loa meia so na tu la fono ia e se matulanga le o le a umiaina o le toina ke peki folo o le toina le o le fala fasaina le marijuana e a fiele umia mau e le o le iskariti marijuana tang e a pena fo tulanga le aisa ia fasalanga fa puipuina so na tulafon no vina mai mau yes futo sanga su fato sanga i de e te nofo sai ai ia le tele ia fo fanga fale ai nga tulanga o fia fo i mai tau atu tulanga maftanga atarvou. I le sang-sangi fo i o alom whanau o rato i kalesia. Ia, o le sisila le ata whate tai nei, o side effects ia tulanga me meo whala whasaina. Ia, tene le sisila fo i o Britney Spears. Sa papila tulanga me le musika. Sisila la i tulanga lau umi nei. Ia, malona fo ringa na piwa po olona au si tulu. O ia ingala na, sisila fo i lei pepana i lunga i fo. Ia fōringa wa aia nao me i o aisa. O le tau whai tineia, o le fisiri le tau whai, o leo tau whai e puipuia tatou borders. O where sao mai ai, i tūlanga me, e mese atu wala au whasaina no le aisa. Te leo la tau i malanga i tuila, fōi mai. Matua i te leo, e tupe le lei, e tupe tele, i ai leo tusai matu la fono. Te tonu ia, e o whai lai me whaitino ia me i o straws. Mo meo paipa vo i e whaangaina. Ia sori ngā tula whono mo mena. Tu sala pele mau e aisa e mau e leo istulanga o me whapea mea whaitino whaso tula whono ia. E ma whai o na fie tātou, so a whape watu sisia oe, tiai. A whape e te reo tango fia, au te amna ia tulanga me. Ia pe whai loa fo i leo i tulanga o a fianga nei, o lo tosi de fia. E leo a fia i peipa a fionga i ostaulanga ma tulanga i me la to tipi. Ai ono i eisem salanga i stemi umana i tulanga bene. Ia. Hei! Alo, ia, o tulanga ia meta whalau whasaina. O lesi rea son ngā tula whono leo whaatasi ma tulanga me ia o whalau whasaina. E a fianga me ia o la au marosi. Ia po o whana se tu loulo ngutu mrefi. A wafo yo nisi o la toi fifi fata, o alisi tupe, pero vet, o mea o ngā a inga ia reu alu tangata le mnamia. Ave ia la tau le ngā o sia matape na ina. Ia ai mai e tulanga o me whawhikina o ia. Ia le safale a inga e tulanga o mea o ngā o e tia fianga o. E le tau o la o malosi mo atina e matulanga me pena. E su e ako toina, ia wale isi mea le mauma mai leo i susuenga, ia whanga solo nei. Ia, o tulanga o elanga leo matun foma. Ia o nei tulanga na vekte rei o le afianga. O mon mato pero vatu o le whaina whapaanga le amtanga luenga leo whatpuipui o le o nanga whasoi fumaraloina. Ia maisi vaenga ia pe ine Red Cross ma. O tam whai ngā lui whatasi. Ia puipuia ia tulanga o le malulau tine le tunu. Ia afianga o mene ia o whasunga tulafone whira ia whalau whasaina. Ia o isi afianga na o tulanga o whalau whasaina mana amaros. Tele ia le afianga o le sawa aina i o
o le tupa lea vai. E mai se tulanga o whenga amata tuai tulanga o whenga wō, ia ua tangawhia mea ia, whasi e tamatene, o afo ia i maftanga whanungali, o lo tulai mea tulanga ia, a whianga ia i mafua mai, o whala o whasaina, ma le awa malosi. Ia, o le whamarusinga tula whono i tulanga mei o onga. Tātou mātua, ia o le sida pito la au lo ngafa ma tātou mtanga luenga. I le whamarusia lea o le teimi tau o na iei alom whanau tonu a onga. Ia ele ngata o le whailo tiute i le tuinatu alom whanau. Ia e nisi alom whanau na tau nuu alu se man matua, ia te furi matua. Ele wa fiala ia le maulau tele o tātou maftanga nei tula. Ia mea lo tupu mai teitat whātai e taulanga. Inisi o along whanau matua whatamala i o matua. Ai mai se ale age nei dalo i fole ono, a matatu lima tau sanga whasonga i lunga. O wa expose e matua tūlanga, fole le whawhangu o fie, le ngatua mai le interest in malau tele. Le si rei whatau me whaitalinga. Ale e tau naru leo. Al tiu tele o matua tanu at whai, sa eri tupe, tau sit whanau pene ia, tau ia pene o whai atu. Whai do atu mua. Ia le whawhengaruinga ina o alom whanau, e le tani ia tula whono, si whanau o malina na onga, ma tulanga o manuia mea uma. Ia mpaso solo a tatu alom whanau ia i alom me luas fulu tastausanga. Ia le anga wa ala tau ia, pe le vāleo se fulu, anga i lima, o whamarusia ia pole upa whengofi, i primaries, anga i colleges. Ave tamu mo tatoa onga wa o lo tumu malu o lumana i manuia i o ainga, nuu atu nuu malo e maise o e kalisia. O le awhianga stupulang tana vou ia po seisi lava, matua. Ai papia mai o te reiloa ia o sotu la fono nelea. Ia e o whatasi matulanga lea lau whio, lau sunga i leo o vase onga. So o le ignorance of the law, e le avelo le si la fia o tulafon, wa pea o se alo fanga le fa tulafono i songa tulafono fatino e seisi la. E o foi la tulanga o mafua mai o le fuala fasaina po le malos. Wa fuai on fatino tulanga na e le o se alo fanga foi tulanga i se solinga tulafono faia. Ia o vaenga ia mo si fia tato ofisa leo o mana mianga i le tauso soani ia o lo ia tato ofisa autu le ile me le central o le lua le numera e mafai e foi dale si sotainga le fatasi me vaenga le i le New York le ile sotainga le vini fua e faina sotai e la toia o na rile tu le ofisa leo so sem tau pulava amna mia so soani se de vesi ia po si le weva aia o e tu plantar vo o le soli tu la fon ia o no mera ia pena so tai ia le tato ofisa le i falata mo tato ia tu maro falata ia o pia a pionisi no i tu ale i fa solo mai lo manu sau i potasi ia fa solo mai i lo tfanga ia matulanga i pai tu le fa le olo ma fenga ia pafitai te ke roa o fapu at fape ia tulanga o le o sa vom talanga nei tulale fiafi ia e manatu fo ia vele fala nei si fanga solo ia tulanga por kalama ia marisi mea o te fialo ta pena la batu o te lo te tua sa mo te mira ta mai ia i tulanga fo ia onga ia e pafitai te le fionga i le tamapule fo tanga lunga te motelo salio o me fo ia fionga i a fionga ia i tamafalenga Fianga te akono mpatua e mai se no fatu fie kalesi. Mo lava no foi wa, fai no fatu vai, fai fosi fam talang. E tu se foi male maftanga ne fiaf, anga lele dedi te toi, fa lolo faftai. Wa meska ko pa kele ngale mo. Tu ya sayuli. E nei le tua Taimiuma,
Jesus. Power. Ya, leo auto le umina wasama tu fam talanga na no fonga fa pia ile saunuanga le sunga le malo por sunga ya se yuli. Ya, leo auto fa logo yai. Ya, tulanga I tula fono. Leo se tala fa ngongo. Ya, o se tala ya vane ai. Ya, o mea o lo fa penao na tupu tanto soifuanga ua tupu o lo tupu mai fa wau pea na tupu. Pe ale faia se ngaluenga ya te oe. Le aia se mawhaia o na suia oe, o oe te tau o na suia oe. O le ngā luenga o lo whapenao na whau pea ele, au whai ngā luenga, e o masomatu vai ti a kono so soani, e ai whapenao na provide mo tātou ia vaenga e te tau o no tātou e lima teitai nai le soifua ma le ola. Ai lefia whalong, ya, bai mauri teini. Whamai eile maua se tasi o sangato le kalesia o St. John Chrysostom, mai le teimi o le lona whao se ne tuli. Mai le whaitaua le alasanga atu whamai. E le aima se winga e te taritonu ai le alii. Pe a whai e te le whalongo e te le usitai, ma e ola I mea o lo whapenao na whetara iailu tātu ali e tātu te ola. Winga e le aima se winga e o lo taritonu I lo tātu ali o Yesu Kewiso. Ia whai e tātu te le tau ma whai e ola ai. Rono winga o le laina lea same line of thoughts, pe au tātou mawhau ia. Whatatau le tau wafiafi le nei. E nei ma se winga o nei mea e tātou te whaia. Pe a whai e te le whaalongo, ma e tau ma whai e te ola ai. Ma whai e te savali ai I nei mea. E nei ma se winga o nei taanga, o nei siva, o nei pese pesenga, o nei whaamatalanga mātango fie e tamo whai e mamoli ai le whea. Pe a le whaia se ngā ruenga. Le anga le aia se isi vai fo e tātou te le maua I le whale mai. Tātou te le maua se isi mea. Tasi ale mea tātou te maua I le vai fo e whapenao na sui ai o tātou. O lea, se vai whatasi le tātou theme le nunga I. Ia. Ke le ila I le holan kua kakukua ke le ia. Ya, me lea o lela tatu walo e whatino le tatu whamoe o pese, o siva, o tanga ises. Awana o na pese. Pese ma mawhau ai upore pese. Lea se whi au ta ua o lo whapenao na mamoli ai. E whai ai se swinga, mo oe, maau, mese o lo tatu savalinga. Me whai ai o na tatu alo sea. Ia mai tu la fono ma whawhita auria. E peo na sau noa ile sunga le. Malu le malo e tau alunga ila la whamtala. Ya, le au tala vaua. Ya, mata mea wai al tatu. Pese, mata ia. Ya, meska ku pakele ngale via ile li. Yep.
Ya, le la tu tamu fayatu. Le o ta pena mai e tamaitai o le maunga e soai, palisi, sinamonga, mo tai, mo fou, mo Theological College, o le pea mo tuamua, Waiusu, Tulaele, te walunga e alisal tato fiafi, o le whasolonga na, saulava mai tai, se ia o mai ute nei. E le titi le nganga le whaafitai, ina nei le surafa le whala o ie, e ala ele mana vanga, o le tula fono ele ne fiafi, o lo tato wola ma papa awai. La o fionga ele taitai silia, o me tau tula fono o le tanga luenga o leo whaafitai. Ua vea lo fonga le fiafi e whai mafonga le minister, le komisina, sui komisina ma le lo le tanga luenga, se iau mai le whiau. Ua o le tula fono, o lo tato wola mai, whaafitai le fiafi, ia vea fo i le whaamtalanga, ua pau mai, ia e whai mao ngā i soifua ma le ola o tūpulanga talabou, ia walo la tō wola tau mwhai. Ia, tai una mātou whape atu, ia angare lei pēr le tua i lo soifua, maua lo malosi, wā le tau tua ino le tunu, e ala le avea ma malu o le tunu, o le malu o le malo Samoa. Pea au fo i se teimi e tu wa atuai mo a onga, e maise o mta upo le mta ngā luenga i atunu e mao, whalao lao e le tua la uma. To e taliu manuia mai lo tatu o tunu, ia a o lo malu bel tapu a inga lo tatu o tunu. Ia lea uanga mai i ale, tanga luenga, ka matai o le maunga, waya, ia wala atu whawhijana. So mai ai tua ia palisi, a mai a palisi so mai sinamonga, ia ma solo atu ai moa.
always wondered, can you keep up? Because the force has got a lot of power. It makes me feel like that. It makes me feel like that. Ya, toi, pat mai. Chai, pat mai. Ya, ile auto vos, momo chai. Fiona tia kono mal fatua ya mas fatua mai chai fa yaonga, ya rieta,
ia malo le fa ma popo fa tai mo tai tai ngol fa nau so ma ye mo fo ia lo tu tai mi nei. In the silence of my soul, I hear your voice, oh Lord, calling me to deeper waters, where your mysteries unfold. Like a tree beside the river, my roots grow firm and deep, anchored in your holy presence, where my spirit longs to keep. I am rooted in Jesus, unshaken, secure, through the storms and the fire. Your love endures. Grounded in mercy, nourished by grace, forever in your shadow, I will seek your face. In the valleys, low and shadow, when the night obscures the way, you are still the firm foundation, my rock, my strength, my stay. From the depths of my surrender springs a song of perfect trust. For I know in every season you are faithful, you are just. I am rooted in Jesus, unshaken, secure, through the storms and the fire. Your love endures. Grounded in mercy, nourished by grace, forever in your shadow, I will seek your face. No power of hell, no scheme of man, your mighty hand. Your word sustains, your spirit leads. Planted in the truth that sets me free. Oh, I am rooted in Jesus, unshaken, secure, through the storms and the fire. Your love endures. Grounded in mercy, nourished by grace, forever in your shadow, I'll seek your face. Rooted in Jesus, I will not be I bear your holy name. Maftai, fatulou le fionga chatsla, fionga ya fara paltasala, a perpa ia la vos taulang, single chakun for tua, a fengal wingam for tua, ia va pea ia le malu, au talvo fia, pot ia fiat, maftai la fionga paltasala, a fion pateli, chatsla, ia le kalvoa, a moa, e fale maima, participating como palanga bayar, au talvo. Tonu ia West Nei. Ia lo te ia mai le fionga tamapule le fionga i te akono la sopele me fatua ia folole. Me mako au kalavo. Ia ngala ko sisira la wasu mai sunga ia au fatua. Tasi le vai ngala la to waonga. E mai tau ina matai tu ia fasolonga o mea tau talvo. E nga vo la ko formation.
pe atu tua pe ai tam fai ia la ko sila foi o le i mo manga ma ko nga fai kai mo mo ai fe lolo foi ko nga ka ko nga fa nga wo mo ko mo mo ko kelle ole walong fa na wo kupu kai mo mo ia le pa ia ka ko afia o sila mai me mo ia fa vi fianga la telvo mai mo mo ya pa so bien Tapinanga, mata kufie. Patia, hey hey. C'est
fai mai e ia kuini ai kuli mai o le sau nei se upu alo sile lo e maunga winga fa ako singa ai o le ainga o fi foi makai e fai ai a o ai le se ku e mai u le anga le ulu maua mai e kalala e sala nei u ule lo le ba o pe fufu malo ngakika e o te nia where so ule ala e pale ba le wale no tau kala te kore fai te awa tango ai a matua awa makiwa fai me wakuli ele a inga o awa i kupele ulanga ole aisa se kukula matata tulaima utitaima tua manuia tuli tuli tea osea awa ele tua e mia Ia se toi pati mai mo le utalavau, mo le anga te losia. O i la tau nei, o alo ma whanau, o lo au tawina, i le aonga te losia, i le taitainga, le fionga le tiakono, i a sopele, ma le whalitua, whapea foi le lang sua, le sunga le sausani a tusa, ma le whalitua. Toi pati mai mo. O le afuanga lea o le ngā ruenga, o le avala wina ai, sunga i awao, ma o lātou whalitua, le ao le taimi e vala wina ai nu. O whanau, e tua iai le ngā ruenga. Ia? E le whaingofia le ngā ruenga, ia e whamoe lava i whanau, a le whai ngā ruenga, o i lātou e whai mawhate te inga, ia i alo foi whanau e kalisia. O le mato o talagou, e o mai le solo ngā lulu e pēr whanau o alo a le au whai ngā luenga. O te maitai a Lucia o tau iloa uma Lucia, o lunga o la loa o tafa muso se mea, o le alo o Kasiano le au pepe ma Chelsea, o le sunga ia Siliva o le tapiano lea, ia o le alo o Kasiano maita, fatoa maliu atu il masina te nei. Ia o le tumaitai ia malene, ante lea mulipola, ia o le sifoi lea, ma le ano whanau a le au whai ngā luenga, o lo whamau popoina foi le mātou au talavau. Ia, a mai se pati mo whanau le au whai ngā luenga, na lo whaftai. Ia so mai tua ia le pea ma toa mua, lo to teimili nei, pea ma toa mua. Ia, sauia.
Ia se pat pati mai, au talavau mai le pēr ma toa mua, na so mai emu wa yuso.
toi pat putu mai ka lo fainga yo kei lei ke lo ko skai ka ko ma ko fa nganga na o chalvau mai vai oso ya sauni mai tulaele sauni mai ya mai tulaele ya ona tuina tulole ole tolunga ya alisa alole la pale malovo le unsai ya walta to maftanga ne fiaf
Everything that I have now, you give to me, Baba. Lord, I sing for the love I'm grateful. Just you love the plenty you give to that for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am the Ooh, oh, you're strength around. There's no one else like you. I am you, you're the man of my life. He has taken away my sorrows and now I'm free. I got me running to heaven. I got my hallelujah. Because of Jesus, I'm ready and I check it out. Double the heavenly blessing, I am a baby see. Yeah. God, you have grace and mercy, it's always about me. If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praise now. If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praise now. Because of Jesus, every day I shall get out. Double the heavenly blessings, now in my baby see. Yeah. God, your grace and mercy is always for me. Yeah. Because of Jesus, every day I shall get out, baby. Double the heavenly blessings that he might receive. Yeah. God, your grace and mercy is always for me. Ia se te pakpati mai mo le au talavau mai tula ele. Whaftai le whionga tia kono man whantua pio ma Mariana mo le tai inga fōi o le whanau. Ia sa uni mai ali sa ia mo le whai unga o tatou Paul Kalame.
si o tō ao. Au tala vau, mai a lei sa. Ole tua I le nea fiafi, ia ma mea o tau whaia, mo le ele vi inga I le afioa au Iesu le langi. A tau patpatia mwha malu ele nea so tāua o le kale sia, afio Iesu le langi a tu aom tu lima mai lo tau pa ia le ngā luenga. O tau whai mori mau, mai ma le vaama e por ngā luenga, I le ngatai pa ia o le itua ingsa, e foi lau whai ngā luenga mo tau whalatua, ia tainane foi e lavaloa I tupulanga talabou. O tau o le malosi o le nu o le atua, le ka le sia. Pe foi o tamama tina, le au faufautua, ia mese le mawe whaarupe I faufautua tato o talabou. Whaftaitele lava I le nea fiafi. Whaftaitele lava I le nea fiafi I le fionga tamapula o ntanga luenga siusenga. La fionga ia patele le aenga, ia o le Whapefo I le fionga ia whaleata ma le whaletua ia Fortino. Ia ma le mawe whaarupe o le au talabou, tai fono pol pelistene, ia ma le au fawfautua. Awe se pati mo le ali, ia wafo I le ngā ruenga le lei, I le tari malo fo I le tātou whaatsinga ma le mawhtanga le nei a fiafi. Whaftaitele, ia wapefo I ia upole atunu e whai ai longo le na yama longo fo le na yatea wa longo I longo a ya wa le wa o ko sila mio ia po o ko fa fonga fo ia o tali fo le sua se fa malo stino fo le ne fiafi ia no ti unga fo ia le nganga fia ma le nganga fa ftai patpatia su fanga le afio I su langi tara feunga ia me se fo le tato auto va mai fa tasi ma le ne fiafi e sula le alofo le tua e ala I mea sa tātou whatinone pese pesenga o vi inga o pese whaitanga le whamtalanga en saunia le sunga le malo o le malo le sunga po le fionga ia Seiuli a Ching ia Richard ia whapefo I le sau matang o fia le whamtalanga wa o mea ia o lo tamu whai ia le tātou maftanga nei e au manungi mai a wale puipuia ma le soani fo I tupulanga la lubau o tātou e kalesia ma tanga lunga teitas. Whaftaitele fo I le pai o le tuangsa, ia a mese fo I a ia te outou te akono mwhalitua, le au whainga ruenga I lipso soani mwhalitua, mo le teitaina fo I mara wha maupoina o tātou tupulanga te lubau. Ne mea ane whapea po o a fo I ne mea na le lua o talavou po o mawhtanga o lo o active le teimili nei, o le afifo nei o lo whai ele mawhtanga whaasale le hanga atoa I tupulanga te lubau. Ono se ia atonu o le whamamanga nei te uri tai se fo tātou sa whamamama fo tātou mawhtanga I nā tai le pea sanga telisia le tātou wheloinga taruai. E le o se mawhtanga whavikari atu, ia po o se mawhtanga puleanga ati sa taluai, ia ono lo ia ile whamoemoa le ake kupo, ia sa whapenauna tautoai, ia ne vaenga tāua o le whaato whalainga a wale soifu whalenga o alo mo whanau tupulanga talabou. Ia olo o moe pele toa. Ai le whapeo le amoea le toa ma tātou mo moe akua. Ai te tau fo ina whaalala I tātou I alo mo whanau. O le whamaite lea sa mafua ai na ele tō whai a wosi taulanga I tā ua o le Apia West, Zone po le Deanery. Iai le vai tau le nei po o le pito mai nei o le aitele Apia. Ia, le mwhain tātou nofu wai le o le soifua whaaletina. Mafuta lesi ma au kalabou, ma lesi a kalabou, whakua a maka I longa solo mai, ma ola fo le na mai, ai anga whai anga le au kalabou e whaloa I anga o lako, ma koskosa lako piko. E fiu e kau sasa e nā tō se le fia. E fiu kau whaaku, kau whaasavali e le ama se fia iai. Ai a tau loa I na whaafetalo loa I ma wai whakasi ma whatanga whapene. Ia peo le anganga le nā. O lo iai le nei whātou whalainga ma le nei vai tau. Ia, e le ngata I lea, ia o le tātou matua po o le tātou aunga po le theme. O le theme a ia lea mo tātou Apia West. Nā mata mai e le tātou savalinga,
mai ngā tei li mtanga runga tele le pia sanga telsia i a pātele Mikaele ma le lātou fōi maang. Lea lai tātou te whai malanga pia. Matau ave le tātou fua lea. O le whaamumu, o le awhi o le alofo, le li o tātou loto. Ia mama waa matu mau, e le abai sea ma Yesu Keriso. Set your heart on fire and rooted or centered in Christ o tātou mtua tau ave lea. E lea whainga isi matua si whaatasi fo i le puleanga. Ia, ai le whaapea fo o la tau fia i tātou pe a whaatino pea, pe a tātou o mai me whai. Ai paua lea whai lo atu o le tātou mtua tau ave lea. Ia o lo siri mai okara maanga i o tāpenanga nemtanga ruenga le tātou manato au tū lea, lo tātou whai malanga mai tātou. E le ngata fo i lea o mefe i lafi lea, ku mai au kawha malunga. Ia, whaaftai tele lava i le tanga ruenga siusenga, tai whaleata, Fortino, ma le Pelestene, ma le tātou talavou i siusenga nei. Ia, mo le mātanga o fia o le tā fiafi fo i ne tātou. Whaaftai le tua, no nei foi mata lasi o le alofa ele nei fiafi malu ma le mai o le swa vai e fasusu ai na ia mali ai ma mata ngofia ia wa fo tatu le tale le tau ma le tatu maftanga le nei fiafi fa te telefoi fionga chakono ia so pele ma faltua folole fa pe fo tu sa mal faltua ia me se fo ile la umua te lo sia ia wa faltua ai fo sa mata ngofia o alo mafanga. E ali tu sa pe umaru ke vakolo kolo pingi ya o en fat ko kausanga o kausanga fikure mai a me sala ka mane kulu mai ya la faina fa tai tele lava ai mana ia wa lo va aku e ko kele wa lo ma fa nau ia e como fai fa ma popo mai ta mo fai lava ile nganga e kau apo mai ina ia tite e atu le tele o ngo fa fitau le lo lamati ai ma fai nai so I fu o tātou alu ma whanau. Pe o le nganga lea e ma fu ai nei po kalame ma nei wha ma iti. Ai le whai a fo I vai asa uma. Ia e wha solo lava wai e fo inisi o teime wha tino e po kalame a tātou mtanga ruenga te tas. O te wala o tuai tātou tutulan. Ia e wha wina malmanuia, ma le wha aftai, ma le fia I le ali. Ia le tātou maftanga wha aftai fo I TV upumana. Ia mo le poina fo I o tātou maftanga le fiafi o le nae faima faasaloa ko le TV mai lea aso ma lea po ia vaenga o lo fatino ia ile vaenga sa fatino ile pea lua vasta luai na wa watu lunga le tātou TV ia silisila mai mo fo ia ile matango fia o au tuta penanga e lo fo tulanga na amata taiao ia le vaenga le TV fa tele ia mo le ne fiafi Maria ngamalulo solo fangan bui pui au matau langi famnianga le tua leo pui mtaitai ai lo tu soifua le afia Yesu le langi tatu mawai lo tatu taiao mtu parpala le anga le leo le tua mai ia famanvia ya tu leona lo mana umar tamao le alo male ngang ia manvia le fiaf